Apato tikambe za a Sostene Gwengwe kumangidwa kwawo ndithudi ndikudziwatu zonena kuti anyamata anathamanga kwambiri dzulo kukupatsani ma-update iyayi kwabwera breaking news. Sostene Gwengwetu wamangidwa chana Jessica Bwira atsimikiza akusunga zambirimbiri tu anyamata kukupatsani. Komabe iyi ndi Justin Tech Malawi nde ife timapanga zapano ndetu mutilole kuti tipange moteromo. Okay, update yathu yoyamba nawo dzulo nkhani mukuidziwa kale apolisi ndi zonena kuti ku Lilongwe atapasotu kuteko mmodzi mwa akuluakulu amene anali muzipani cha MCP Sostene Gwengwe inalitu kuteko chama 3-4 ndithudi dzulo pamene fanzi imamaliza kupumula kuti apapa timalizitse kupumula kuti mawa working day tikonzekere muzintchito magobo ma business ndamene kunazangobwera breaking news kunoti Sostene Gwengwe wamangidwa ndi polisi ndipo wanyamulidwa wakasidwa ndekutitu ku polisi ya Lumbadzi ku Lilongwe kumenekoko. Amanga pa zifukwa zotani ndekutitu mpaka napanotu zizi apolisi anangoganiza kuti angotseka pakamwa pawo osafotokoza zoti kumatuka kapena malikeji mkatimo kunoti yayi chifukwa zake nzoteretu mpaka napano ndithudi osapanga liki any information. Mkuluyo ndekuti zidikirira kuti uja amayankhulira polisi layo chintembo abwere uzafotokoza kuti tamanga pa zifukwa zotere. Koma dzulo amafunsidwa kodi mwamanga pa zifukwa zotana Sostene Gwengwe akunoti yayi inoti ndamudikire rute kupasani zogwirikazo mu nthawi yake mungondidikira bwinobwino tikupatsani zogwirikazo. Koma chomwe tingapange confirm munthu yondoro wamangidwa kuteko ndipo usiku wathawu kuti wagona muchitokosi chaku Lumbadzi kumenekoko ayi zinali motero. Siri zoti amanga pa zifukwa zotani koma tikuona tizizifunsa kuti angakhala amanga pa zifukwa zotani amene ndeti ziyang'anabe background yake foma ngoti Sostene Gwengwe mukudziwa kale kuti Sostene Gwengwe uja anali nduna ndithu muboma la Achakwera. Koma maunduna omwekemo ndi mmene mwina mungampangitsenso kuti amangidwe maunduna ake anali otani. Tingoyamba ndi kumayambiriro kwenikweni kuti Sostene Gwengweru setu sanangolowa iyayi kukasanduka nduna. Mkulu iri kuteko iyeyo ndiwandale ende tikati mpange trace bwinobwino ndekuti tipeza zonena kuti anali running mate wa Mai Joyce Banda nthawi imeneyo pa chisankho chija chomwe chinachitika mu 2014 anayenda naye ngati running mate wawo. Unfortunately tikudziwa bwinobwino kuti Peter Mutharika anadza apeze kuti watembenuzira uko ndithudi onse kwagwetsa mbali uko. Now kuchoka pamene kuja mkuluyi anayamba kumayang'anabe zoti mwina alowere ku Congress and he found his way kukafika ku Congress and tikunena panopa ndi MP tukuteko inde ndi MP kuli modzi mwa madera aku Lilongwe dera lomwe limatchedwa kuti Lilongwe Nsozi North kumeneko ndikumene ali MP. Okay, tibwerenso pano atalowa ku Congress. Ku Congress atangolowa kunapezeka zonena kuti mu 2020 mwezi wa June umenewo ndekuti achakwera kungoyamba president wawo nthawi imeneyo Tonse Alliance anapezeka kuti Sostene Gwengwe anasankhidwa kukhala nduna yoyang'anira zamalonda komanso ma industry ma business mitengo ikwera motani zinthu ngati zimenezo ati price control zina zoterozo ndithudi amapeza kuti zimagwera mu department yake yeyo kunduna umenewo wa zamalonda komanso ma industry kwamba mu chaka cha 2020 mu June kukafika ndekuti mu January chaka cha 2022 muzuwa chani achakwera nkangoti akatera asintha cabinet akapanga ma cabinet reshuffles mukakumbukire ndanapanga reshuffle ndekuti mmenemo mu 2022 kumanda baba zonoti ndapapa anampirisa ku nduna uti mupange tunoti undunawo wa zamalonda komanso ma industry kumene kumapanga flow ndrama kwambiri fatu sitikungokupasani zinthu ziya tikufuna titayesa komwina
kupeza ndekuti chifukwa chimene iyeyo angakhale kuti mwina mwake wamangidwira kungotengera ndi mmene wagwirira ntchito komanso kuti amagwira ntchito kuti iti timati knowledge by negation ndithudi. Okay, ndeti kupitirizatu motere kunena kuti unduna umeneyo ndi umene kunali ngati kumapanga flow ndalama mukudziwa kale zamalonda ma business zina zotero ma industry ma contract chane zonse zimakhazi kumayenda kumeneko kweti chabwino. From there mu 2022 Chakwera anamuchotsa ku nduna wa zamalonda kuja kuma industry kuja, osati kungomuchotsa ndi kuti nkumusiya, anapezeka zonena kuti mkulu ujatu ndi kuti anasankhidwa ndi kupitisidwa ku nduna oyang'anira zachuma, Ministry of Finance and Economic Affairs, amayang'ana ndi kuti zachuma mmene zikuyendera kunoku ku Malawi. Mukuiona imeneyo kunchotsa ku ndalama kuja ku malonda ndi kumpitisano kumphika kwenekwene kagwire akaunti ya dziko la Malawi. Mukuiona imeneyo ndeti anagwiratu ndi kuti unduna umeneyo kuyamba ndi kuti pa 30 January 2022 kukafika ndi kuti pa 7 October 2023. Muone pamenepo ndikuti mungathe kuona zono tino wakagwirano mphika wa ndalama kuja kumakhala ndalama ndikuti mabudget chane ndalama zonse zikamayenda mene zikuyendera awatapase ndalama mwakumakuti awatapase ndalama mwakumakuti iye ipakanali panopa ku account yathu ya boma kuli ndalama zokwana mwakuti kwabweratu ndalama choka kunja mathandizo zibwere kuno zonse tiyeni zimakafika manja mwake. Mwaona anda ndekuti his authority anali ni mphamvu ya ndalama zimenezo yomatha kuziona mmene zikuyendera ndalama zimenezo komanso kumapanga ziganizo kuti ziyende motani. Tikuti tonse tikungokupasani history, tikupasani kuti tipangene gate mpaka natikapeze mwina mwake kunena kuti kodi amene angakhala mmanga mwina mwake pa zifukwa zotani, ngakhale sitingathe kupeza exactly komano somehow mwina closer to that eti mongolingaliratu eti sinanga apolisi sanatipase tizidikirabe za officials. Nawo wagwira ntchito kumene kuja kodi anamuchotsanso kumene kuja popeza reshuffle ina zachitikaso mu 2023 muja. Guys, mu 2023 tunkuluja reshuffle inachitika ndi ndikuzapezeka zono ndikuzamusuntha kumene kuja kunduna yang'anira za ndalama kumphika kwenikweni kuja kunchotsa kumalonda opita kumphika kwa ndalama kwenikweni choka kumphika kwa ndalama anambwezeretsanso kumalonda kujaso Minister of Trade and Industry kumbwezeretsanso kumweko ndekuti mu 2023 mmene momo ndanagwira udindo mmene uja 2023 ngati nduna yang'anira za malonda mpaka na kumakafika ndekuti mu 2025 mmene tikuziwa mmene zinakhalira ku parliament kuja mavenda atakagenda kumene kuja tikupasanso incident imene bwinobwino kunapezeka zonena kuti Sostene Gwengwe uja basitu ndekuti walandidwano unduna umene uja wa zamalonda ndikupereka kwa Vitumbiko Mumba mukuziwa kale mmene ankatsudira Chakwereti. Vitumbiko Mumba anapezeka zonena kuti wapasidwa unduna oyang'anira za malonda. Sostene Gwengwe ndikumpanga kick out sizoti linali kalekale magayi. I think it was around June or something 2025. Chaka chatha chomwechi miyezi yapitayo anapezeka zono walandidwa ndekuti unduna umene ujawo. Tikupita kumapeto kwenikweni kwa utsogoleri wa Chakwera mutemu yawo yoyamba ija ndikuti tingaone zono kuti kwamba kumayambiriro mpaka kumapeto Sostene Gwengwe wakhala kugwira ntchito ndekuti ngati nduna yoyang'anira za malonda kuzabwera nduna yoyang'anira za chuma kuzabwera nduna yoyang'anira za malonda mukuziona kuti wakhala kugwira ntchito kumphika kwa ndalama kumene kumazungulira ndalama mwene fazikachoka kumphika kuja kwa account kuja ku Ministry of Finance ya Economy ndekuti zimakalowa ku nduna za chuma zimakalowaso pano ma business ndi amakapezekaso kumenekoso ndekuti akagwiraso ntchito kuma business kuti zikatakata ma business muja zimabwereraso ndekuti ku account ya boma ijaso ndekuti ku nduna wa zachumaso ndekuti amakhaso aliko nimukhoze kuona kuti always revolving kumene kuchako. What do you expect my guy? Mukuyembekezera zonena kuti mkulu amene isangakhale ndi milandu tinatake tonena kuti mwina pena pake nangase ndalama zija zimachuluka ndanaona mwayi pena pake ndikuzikhotetsera pena pake timati timafuna tiyesetu kupezako chifukwa chotero.
tikulingalira kuti mwina mwake zingathe kukhala zotero kona kuti mwina mwake iyeyo adasokoneza ndalama pena pake m'maunduna amenewa kapena analandira tizachinyengo tinatake m'maunduna amenewa kuyang'anira za malonda kapena kuyang'anira za chuma, komabe iri kuti ndi knowledge by negation tikungochotsa kuti no iyeyu sanali nduna yang'anira zachani za gender, sanali nduna yang'anira chani za jeni za zokhuza ndi zachitetezo, iye amayang'anira za chuma kwambiri uko. Kodi sizingatheke zonena kuti mwina mwake zingakhale zoncho kuti anasokoneza kumeneko? Timva kuchoka kwa polisi akamaliza bwinobwino akakhalirede atipasa zimenezo nditikupasani. Stay tuned to Justin Tech always ndikuluma kupasani mapdate amenewa, komanso ndekuti kungoonjezera mkulu ameneyi wakhala kuti ngati chairman wa budget ndi finance committee ku parliament. Maona analiso ku budget iso kuyang'anira kumphikaso zachumaso ku parliament, komene ku parliament. You see my guy, tiona bwinobwino mwina paliso zina komano poti takamba za ku parliament tikufuna tifotokoze mmene unduna wake unathera wa Sostene Gwengwe. Pali china chake pamenepo guys, unduna wa Sostene Gwengwe unatha aramba kuvutika kuyendetsa za malonda. Mavenda amulilongo atakwiya forex kusowa anapita mpaka na mademo amene sanatengeso chilolezo ngakhale kwa DC, kwa DC anali nkhwapa mwachipani, anapezeko zonora anakwiya mpaka kukafika ku parliament komweko, mpaka kunavungidwa miyala kumene kucha. Agwengwe amalephera kuyankhula kuti ayankhula zotani zimalonekera kuti papande basi asakuzoso zochita apa achakwirana be option kupatula kungomucho sapo. Now pay attention ku zomwe zinachitika. Chimwendo Banda anawakhira microphone ku parliament kucha ndikuyamba kuyankhula zonena kuti musadandaule ndithana nawo mavuto amenewa. Iwe ndikoti message ndinang'anira za maboma ng'ono wayankhula zimenezo bwana uthana nawo bwana. Message imene ndi department to ya amene amayang'anira za chumato. Meaning kunena kuti kumene kuchaso ndiramangoponderezedwa amayendesa kosonde kuti ndi Chimwendo Banda mwanzira ina yake ndi ulamula ali Safe Bank ipereke forex kwa inuyo kupaseni chanchanchane ndi tinaona zeze zochitika. Somehow there was kuti analibe control amene yuyu Sostene Gwengwe. And now on top of that kumango kamba zoti ngati nduna imatha kumalamula zona tatengani ndalamazo muzipereke kwakuti. Meaning kunena kuti Sostene Gwengwe so mwina mwake anali ndi mphamvu zomanena kuti azita kumalamulira ndalama izi, atenga ndalama ipite kwakuti ipite pakuti kapangeza kuti zakuti. Mwina tikuti knowledge by negation. Timva bwinobwino zogwika kuchoka kwa polisi. Stay tuned, mendanenera ena samuna subscribe. Tisamarozana zimenezo so yayi akuti.